Etu cha bagan ase. Etu British time para bonai laga, aha laga ase etu. Ami khan Naginimora te etu khan sob par hoi na Naginimora, Nagini mora jaga tu Ahom Raja maiki mora laga jaga pongji bole ase. Etu sob British time para bona laga apni khan ke dikhai di ase. Moi Naginimora te yate kile jai ase koile, Naginimora toh kineka Naginimora ase koile toh apni khan ke bhal para koi dibo. Etia Dimapur para Naginimora jabo nimite Intercity Express kuri na 5 baji, 6 baji para Dimapur para move kurise, ticket tu 140 ase. Etu piche te ami khan Semenguri koina Sibsagar district, Ahom Raja thaka laga jaga district te ami 3 ghonta piche te pongji jabo. Kile mane etu Naginimora tu ki ase? Etu Naga manu khan para bishi najane. Etu bhal para sikhai dibo. Kile mane 1681 to 1671 laga century te morom thaka laga Ahom king para Naga maiki kineka loi aru Naginimora tu meaning tu ki ase na, etu bhal para detail kuribo. Moi yate train te ase, Delhi para Dimapur pongchise, Dimapur para ghor olop din boina aru bi Naginimora etu laga jaga sabole jai ase. Moi bacha time school puri thaka laga jaga te 30 years howa piche, back howa piche moi wapas jai ase, bhal para apni khan ke dikhai dibo de. Nodi laga pathor khan bi pura olai kena natural sob bia hoi kena. Sabi, poila la nodi tu eman bhal khai thaka, etia pathor pura olai di kena nodi bi sob bia hoi jaise. Etia Naginimora pongchi jaise. Mon town pongchi bole toh 171 kilometer ase na. Aru Tuensang pongchi bole mane 236 ena laga ekta ase. Naginimora pongchi ase de etia. Naginimora pongchi. Aboi 104 na, Wakching 43 kilometer ena ekta ase. Etu Naginimora te etia in hoise. Moi poila bacha time te ete school kuri thaka, 30 years howa piche ami back kuri na aji Delhi para ahi na etu jaga sai ase. Etu Naginimora laga bazaar ase. Bishi purana laga bazaar ase etu. Etu Naginimora pongchi ase. Etia Naginimora town te berai ase. Town bitor te toh rasta toh bhal ase. Bacha time te hodai jai thaka laga market ekta Naginimora ekta ase. Etu te pongchi kena ase etia. Jaga toh eman bhal ase. Etu laga jaga toh kile mane Ahom Raja na, Ahom Raja para, Ahom king para Naga suwali ke lobo nimite aha laga jaga. Tai duijun etu jaga te log paise. Etu jaga te log pai na tai duijun shadi hoi kena ketia etu Nagini mori kena etu laga jaga te aha laga jaga ase. Tai laga dead body rakha Naginimora. Naginimora jaga toh koila khan loi thake na, koila pathor khan sob etu jaga te loi. Etu na aji ami bishi din howa piche te etu laga jaga te pongchise, 30 years back howa piche te etia Naginimora te pongchi na ase. Gari toh howa karne olop shake ase. Jaga toh eneka ase. Bishi bhal. Log business jaga ase. Aro ajikali toh koila loi kena. SBI bank bi ase toh na. Apni bi etu jaga te ahibo koile toh ek din toh ami khan para loi jabo na. Jaga jaga te rasta biya ase. Etia Naginimora te Assam Rifle la camp pongchi ase. Poila toh yate ekta battalion thakise. Etia toh etu battalion hatai kena side company thaki ase. Moi bi bishi sal howa piche te wapas aha ase. Poila toh eman bhal thaka, etia toh camp bi olop jungle nishina dikhi ase. Eneka ase. Naginimora town ase. Poila bishi bhal thakise, etia Assam Rifle camp khan bi sabi. Iman bhal nai. Jaga bi iman, jaga toh bishi bhal ase. Hoile bi etia toh rasta te gari bira karne na, ne ki mane koila gari khan birai thake. Etu karne rasta sob biya hoi jaise etia na. Naginimora laga town ase etu. Bacha time te school kuri thaka laga jaga ase. Yate school bi ase, Assam Rifle Public School Naginimora. School bi bishi bhal thakise, ajikali kineka ase najana ekta hoi jaise, kila mane bishi din howa piche te wapas aha karne. Moi etu jaga te school puri thakise na, etu karne bishi Delhi te thaki na, nijor laga jaga te ekbar aji khandan khan ke log kuri bishi excited ase. Koila loa jaga te eneka jaga jaga te koila khan eneka rakhi. Koila toh eneka olai na ase tai khan na. Jaga jaga te koila eneka sob jaga te koila eneka rakhi na ase na. Ami Assam para rasta eman bhal ase. Ketia ami khan Nagaland te aha logote Naginimora Pongkila rasta sabi eneka ase. Koila pathor loa karne rasta eman biya na. Ami khan laga na Nagaland ase. Eneka ase rasta. Hello guys, etia Dimapur para, poila Delhi te thakise, Delhi para Dimapur, Dimapur para ahi kena nijor ghor te Dimapur te rukhi thaka. Moi etu ghor te, Naginimora ghor te etia bishi saal howa piche te, 30 years back howa piche te etu ghor te thakise poila. Etia etu ghor te hometown ahi kena ase. Aji morning pahunchise etu Naginimora koa tu bishi interesting laga jaga ekta ase. Kile mane etu laga jaga tu Ahom king na, Ahom king para Naga suwali ke lua laga Naginimora na, etu laga jaga te pahunchi na ase. Etia ami laga ghor te bhat khai ase, aru ghor khandan khan log kurina eman excited ase, bishi saal hoile log pai na, eman Naginimora pahunchise town aru poila kineka Naga suwali Konyak maiki Walong Angya na, Walong princess tu kineka thakise etu olop apni khan ke koi dibo. Aru Ahom raja kineka ahise, tai khan kot te log pai, etu bi sob jaga dikhai dibo. Etia ami khan bhat khai kena bishi interest para khai ase etia sabi na. Acha, ami khan khai na ase etia. Tai bi ahi na. Naginimora bhal lage na nalage? Bhal. Etia jaga dikhai dibo. Jaga te na, sirf etu koila, etu pathor hi nohoi na, khuri bi eman dangor dangor na, etu nodi kinare na, eneka tik khan bi hoile bi ki laga ghas hoile bi na, eneka laga bhal jaga Naginimora etu ase de. Sob pai jabo etu jaga te na. Hoile bi natural khan eneka rakhile toh ami khan kiman bhal hobo thaka sabi. Etu khan bi olop din hobo piche te sob kati hoi jabo na. Etu nishina forest bi Naginimora te koila bi pathor bi aru eneka na. Ami khan Isor para toh sob dise hoile bi manu khan ami khan para banabole koshish nakuribi. Ahibi ami khan mili kena etu banabo de bishi eneka thik ghas khan bi eman dangor ghas dangor dangor sabi. Eneka ase. Sabi eneka koila tu eneka thake na. Koila tu eneka pura koila bi bhal ola ola ase naki na. Koila eneka olai na. Etu princess laga Walong laga osor para tu eman dur nai eneka na. Pura koila loi kena eneka jaga ekta ase. Jaga bi eman bhal. Ahibi ami khan milai kena etu laga jaga na. Bishi paisa wala jaga ase. Ami khan ni mon di kena ekjon ekjon interest hoile tu Agra para bi bhal wala jaga ase de koina. Etu koila bi eneka olai de koina etu la jaga ekta dikhai di ase. Etu main road ase. Aru ekta bridge laga opor te ahi kena ase na. Eneka loha laga bridge tu eneka ase. Etu pura tai khan poila etu 16th century te etu keneka thakishe na. Bhabi sai. Ekdum thaka tu bridge tu enaka dangor bridge ase. Etu sida jai ase koile ami khan Mokokchung bi pai jabo ephale jaile na. Etu Naginimora laga nodi tu enaka ase. Etu opor te bosti na. Ekta Naginimora laga ekta jaga. Gari ekta jai ase na enaka na. Aru etu tu Phom area ase. Aru etu tu Konyak area. Sunday te etu Dikhu nala. Etu Ahom Raja, Ahom king khan log kura laga jaga maiki logote, Konyak maiki logote. Etu jaga. Aru bi narukhi na ami, Naginimora tu ki ase koile na, etu Ahom Raja, Ahom king aru etu Konyak maiki, Naga maiki, Walong te log kuri jaha time te, etu nodi te tai duijun log kurina ekdum romantic kura laga jaga ase. Tai duijun ketia Aoleng laga festival te ase koile, etu Angya bi, etu princess bi, Walong Ahom Raja laga maiki bi, yate ahina tai khan hodai celebrate kuri thakise. 16th century te de, 16th century te tai khan eman morom kura laga jaga, eman bhal thakise. Etu puila te tu pathor na olai kena, ekdum natural, pani bi ekdum green kuri kena, pathor bi eman kala kala kuri eman thaka. Aji laga din te manu khan para etu laga ki kurise, Poclain, JCB khan dhali kena, etia natural sob biya hoi kena, sabole jaga tu eman bhal nai. Hoile bi, etu laga jaga tu Dikhu River ase de. Ami khan Naginimora round kuri kena jabo tu, round kuri jabo, Sibsagar tak jabo. Etu ekdum bishi history thaka jaga ase. Tai duijun yate ahina, tai duijun yate morom kurise, tai duijun yate log kurise. Etu laga jaga moi apna khan ke aji ekbar bhal para etu laga jaga apna khan ke ekbar dikhai dibo de. Etia tu views khan apna khan ke dikhai dibo. Ena laga jaga ekta ase. Tai duijun yate ekdum log kuri la thaka pathor khan ase na. Tai duijun yate eman morom kuri thakise. Etu la ase tai khan rani khan tu yate celebrate kuri na thaki ase. Aro ami khan manu khan para etu khan nishina tu bhal para maintain kurise koile tu bishi bhal ho thaka jaga. Ami khan etu nakure na, ulta letera kuri de sabi. Yate beer bottle khan, plastic bottle khan phota na. Enaka etu laga jaga te tai duijun log kuri na gana kura laga enaka ekta ase. Naginimora tu enaka mountain para enaka round kuri na puila enaka thaka laga jaga apni khan ke dikhai di ase sabi. Aro etu bridge dikhise na, etu Naginimora para sida etu Phom area te ja laga ase. Etu sida jaile Satap pabo, Satap para Yanglok, Yanglok kuri na tu Longleng te ja laga bridge ekta ase. Aro etu nodi tu na bishi khatara, yate manu kiman murise na, manu bishi muri thaka. Enaka puila tu osor te bi jabo napare na, eman green kuri thaka laga jaga ekta ase. Etu tai duijun Ahom king aro tu Naga maiki, Walong Konyak tai duijun morom kuri kena tai etu laga jaga te log kuri kena tai duijun hodai etu celebrate kuri laga. Etu Angya bi etu laga jaga te hodai tai khan ahai kena etu laga nodi te tai khan log kura laga jaga apni khan ke dikhai di ase. Manu tu bishi enjoy kuri ase etu laga jaga te. Sabi, etu aji tu dhup bi bishi na enaka. Etu nodi bi enaka na, enaka jaga ekta bishi, nodi bi eman sapha thaka etia bishi kala hoi ase. Mas bi bishi thakise de. Aro ephale toh Phom area ase na, ephale toh Phom area ase, ephale nodi side te, aro etu side toh ami khan Konyak side te ase. Hoile etu sob ami khan Nagaland laga ase. Etu jaga te ami khan ekdam bishi maintain kurise koile toh etu jaga bi moi khan Agra nishina, Agra bi bhal hobole laga jaga ekta ase. Etu karne ahibi ami khan yate support kuribi. Aru yate kiman jun dikhi ase, apni khan etu natural harabole koshish nakuri kena ami khan aru bi banabo tu na, etu banai ase koile toh koa nishina tourist khan bishi ahibo de koina etu apni khan ke short te etu jaga dikhai di ase. Aru moi laga video next apni khan ke dikhai dibo. Kile mane etu laga jaga toh bishi ajikali bi sukri sukra khan ahi na picnic bi kore aru etu laga bishi enjoy kore. Etu toh jungle nohoi, etu toh etia Walong Konyak Angya laga toh princess laga cemetery pra osor te ase aru ami khan Naginimora town osor te ase etu. Etu nodi toh Naginimora laga town te eneka hi jai kena ase. Etu karne etu khan ke ami khan bhal para maintain kuribo aru natural harai le bi aru bi banabole koshish kuribo de koina sob manu ke request kuri ase. Thank you. Hello guys, narukhi na apnan sob ke aji bi Naginimora te welcome kuri dia ase. Ami khan etu Naginimora ki ase aji laga bishi interesting ase. Ami Delhi para aha toh etu jaga te photo lobo nimite, views khan olop dikhabo nimite moi loi ase. Kile mane etu 1681 to 1676 bis te Ahom Raja, Ahom King toh Naga suwali logote morom kura laga jaga na. Etu jaga apni khan ke olop dikhabole mon ase. Kile mane, sabi, Shah Jahan para Mumtaz te morom hoa karne, tai laga memory toh Agra banai dise na, Taj Mahal. Taj Mahal toh aji jai kena aha time te moi kali bujong bi jai kena ase. Etu la jaga toh bishi manu maintain kuri kena, bishi bhal para sai kena, etia Taj Mahal sabole world, dunia sob manu ahi kena, etu Taj Mahal jaga toh enaka develop hoina ekdam dangor city banai jaise na. Kile mane manu khan para poila laga raja khan laga kisa te bhal para sai kena tai khan etu kore. To ami khan Nagaland te tu sabi, Naginimora te, Naga bitor te history bishi interesting ekta toh Ahom Raja 16th century laga love history. Etu bi ami khan bi, moi khan public khan para nohole government khan para ami khan ekjon ekjon ke madad bachi kurise koile toh etu la jaga bi Agra nishina bishi develop hoikena ami khan bishi develop hoi thaka jaga. Etia toh Walong Angya koi de princess na, Konyak maiki ekta, tai laga naam toh Walong ase. Ahom Raja king logote tai duijon ketia log paise, log pai kena tai Ahom Raja ke koise, ketia moi apni logot shadi kuribo koile, moi ketia moribo, mora piche te moi laga dead body toh Assam te naphelai kena Nagaland te phelai dibi. Tai dui laga bitor te ekta promise ekta thakise na. Etu nishina Ahom king para tai ke bishi morom hoa karne tai laga maiki la kotha naphelai kena aji tai khan tai mora piche te Sibsagar te muri kena etu laga jaga te phelai dia laga moi apni khan ke ekbar dikhai dibo de. Jaga kineka ase etu ekbar dikhai dibo. Etia eneka ase, moi apni khan ke koi thaka. Etu laga jaga toh ini bhabi saile toh Taj Mahal laga Mumtaz karne Shah Jahan para memory ekta banai dise na. Etu banai kena eman sundur koina banai dise. Bishi develop hoise. Sabi ami khan laga ini ekta king laga ekta princess laga phela laga jaga toh sai kena bi eman morom jungle jungle hoise. Naginimora matlab toh ami khan Naga manu khan para Okhomia maiki khan koi na, Assamese maiki khan, etu nishina ami khan Naga suwali khan ke Assam khan para Nagini koi de. Nagini koa toh Nagini mora jaga ase. Naga maiki mora jaga na. Etu meaning tu etu ase. Etu tu Naginimora te ase. Apuni etu laga jaga te sawi kena ahibo koile toh apuni Dimapur para train te bi ahibo pare. Eni duijon ahisile toh 140 ticket te ase. Sibsagar nohoi na Semenguri te pongjibo. Semenguri para Naginimora ekdam osor ase. Kile mane Naginimora toh poila toh bishi natural, bishi bhal thaka jaga laga ase hoile bi etia Naginimora sai kena aha time te natural bi sob khotom kurina koila loi rasta sob biya kurina enaka sai kena bi ekta morom jaga ekta ase. Kile mane ami khan Naga manu khan de natural tu sob bhangai de, manu nishina maintain nakuri na. Kyu na etu laga jaga te poila toh nodi bi eman jungle bi eman bhal thaka, etia sabi ekta eni aji Mumtaz laga memory, Shah Jahan laga king laga maiki laga jaga bhabi sai aro ami khan laga Ahom Raja king ami khan tai laga maiki memory jaga sai aro eman biya na jaga bi. Jungle jungle sai na bishi morom ase. Etu karne moi Naginimora laga city town bi olop apni khan ke dikhai di ase, rasta khan bi na. Ekdam enaka jaga ase etu. Etu sida jaise koile toh Wakching rasta pai jabo. Etu para eni 41, 42 kilometer hobo. Mon district laga bitor te ase. Ahibi, etu khan laga jaga te ami khan milai na ekdam aru bi ekdam modify kuri na bhal para etu jaga te saile etu jaga te tourist khan ahibo sabole aru bishi ahise ami laga jaga bishi Agra nishina develop hoi jabo. Etu karne etu nishina purana cheez 16 century te thaka khan laga jaga nishina ami khan maintain kurise. Manu khan tu etu nishina jaga te hi birabole mon ase. Rasta sabi eneka ekdam bishi bia hoi jai ase. Koila aru pathor loi kena jaga bi eneka hoi jai ase sabi. Eneka ase. Etu karne viewers khan, Naginimora meaning tu etu laga jaga ase de, apni khan ke dikhai dia ase. Viewers khan, thank you sa karne, aru next video tu ami aru apni khan ke upload kuribo, etu khotom hoi na. Ami etu karne aha ase, ami Delhi te wapas ahi jabo. Sa manu khan apni khan sob ke khushi paise de koina support kuri thakibi. Apni ichha thakile subscribe kuri dibi de koina sob ke request kuri ase. Thank you. Gari bi ekta eneka ekta ase. Bahar laga niche te ase. Thank you.